Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, ɛ bia kɛ mal ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay 2, ruɔ̱n 2026, ɛ banɛ ripuɔn ti bi kɔn kɛ liŋ. Ɛ kɛn tha̱a̱ŋ ripuɔn ti tini kɛ ripuɔn ti bɛc bɛc, ɛnɔ tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ dee ka normal. Ɛ ban tin kɔn ca rɛn la̱t rɛy dhuaaran kɔn Nuɛri kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ba ripuɔn ti banɛ kɛ liŋ, ɛnɔ, ɛ kä banɛ ruac bä kɛ kui̱ Gambela kɛ riɛk dan ci tuɔɔk. Ɛ mɛn cia liŋ kɛ dɔ̱ŋ cia tha̱a̱ŋ cia liŋ guäth ti go̱o̱l. Ɛ report ɛmɛ ɛ very important, ɛ dee kɔn ran pal piny ɛnɔ kɛ liɛŋdɛ. Kɛ bi kɔn diaal kɔn tuɔk banɛ kɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri yɛ support, ɛ deri subscribe kä deri notification bell deri tuany kɛ ɣöö mi cɛ ti kɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi ca la̱r rɛc. Ɛ cua mal a cupɛ kɛ yɛ. Ɛ banɛ report ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ tëëkɛ report mi ca lat, ɛ kä ca post. Ɛ Gawɛr Global Network, ɛnɔ, ɛ report mi bec bec, ɛ report ɛmɛ mi ci kɛn a lat. Ɛ kɛn tëëkɛ tragic incident mi ci tuɔɔk, ɛ kä Ayod County. Ɛ ɛn riɛk ɛmɔ kiɛ riɛk dan ci tuɔɔk. Wa tuɔɔk ɛ kɛn itin kɔn in ti kä Ayod County. Ca lat wä dec ni South Sudan People Defense Force ala SSPDF. Wa kɛn ci kɛn nɛy ti ŋuan, ɛ ci kɛn kɛ näk. Ɛ kɛn i̱ tɔ̱ kɛ civilian ci kɛ dec ni. Nɛy tin ca näk kä ca lar gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy tin kɔn tin la civilian, civilian kɛ nɛy tin kɔn tin ca dec ni, nɛy tin la ji̱ wec ni kɛn. Ɛ gua̱a̱th dan nakä kä thi̱n kä report dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa nakä kä mi cɔali Pankor village. Ɛ wa jɛn thieekä kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k Ayod County kɛ report dan ca nööŋ. Ɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk riɛk kɛ jɛ wa duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk kɛ 9:00 kɛ run waŋ, 9:00 AM. Jɛn guɔ̱ɔ̱r dan tuɔɔk riɛk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti kɔn la dec ni SSPDF la dec ni South Sudan People Defense Force. Ɛ cikɛ cop kä Pankor village, ɛ kä Pajiɛk Payam kä Ayod County. Ɛ jɛn gua̱a̱r dan ci kɛn ɛ jac. Ɛ Pankor village, ɛ tëë kä Pajiɛk Payam kä jɛn Ayod County. Kɛ report dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa mi cikɛ ben ɔ. Ɛ cikɛ ben ɔ lo̱o̱ cikɛ na ikɛn kɛ pɛrikä. Kɛn wa lät kɛn mobilization. Ɛ mobilization mɔ, ɛ wa kɛn iti ca rol gua̱a̱th kɛɛl lo̱o̱ cɔl kɛn a ɛn wä bia i̱ ba yɛ muc kɛ kuän. Lo̱o̱ dee kɛ muc kɛ food ration kɛ report dan ca lat mi lat kɔn gua̱a̱th mɛni. Ɛ wa mi ci naath cikɛ ben ɔ, ɛ kɛn itin kɔn tin te kä Ayod. Ɛn ɔ cikɛ ben gua̱a̱th kɛɛl kɛn diaal wa tëëkɛ duel mi ca lɛp. Ɛn ɔ cua kä la̱th thi̱n lo̱ la ca la̱th rɛy duëël. Ɛna ɛ kɛ report dan ca lat gua̱a̱th mi kualɛ nyuak a yɛ kɛɛlɛ. Rɛy nɛn tin kɔn in ca lat ɛ wa ca näk. Wa ti mɛn ti cop kɛ 22. Tekɛ thi̱n. Mɛn 22. Report dan ca nööŋ. Mɛn 22 ti ci yiëë kɛn cikɛ bath. Ɛ kä ca wun da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk bäni. Wa pek nɛn diaal kɔn ca näk kɛn dec ni SSPDF cop kɛn 25. Ɛ mi gui̱i̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ report ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. A ka̱n confirm but guiɛ jɛn ɣöö ɛ media ci post. Dee nyuɔth bän ɣöö lat kɛn thuɔ̱k 'cause ɛn mɛ lat kɛ SSPDF thil ni ti päl kɛn kɛ. Ɛnɔ mi ram ci kɛn jek gua̱a̱r dan ci kɛn jek thi̱n then target in ɣöö bikɛ na bi kɛn kɛ näk. Bi kɛn ni ti ŋuan dee kɛn kɛ go̱o̱r dee kɛn kɛ näk ɣöö bi kɛn kɛ dhil näk kɛ just ŋäc kɔn mi daan lɛt kɛn ni ciaŋ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛni, ɛ mi jak kɔn ko dee kɔn ɛ lat ɛn ɣöö ni ti 25 ca yiëë kɛn ca kɛ bath. Ɛ mi ɛ thuɔ̱k ɛn mɔ, ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal. Ɛ ti diaal kɛ nyin Kuɔth tin mi naan ŋäc kɔn ɛ. Ɛ kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc ɛmääth. Gua̱th mi ca nyɔk mi kuacä report bä. Ko bi kɔn tekɛ ŋäc mi gɔaa. Cä nyɔk wee cä cross check ɛn report ɛmɛ mi ca lat ɛni. Report danɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Gɔ̱rä kuäär ni Gatluak Cuɔl Rɛɛt. Ɛ report mi cɛ jek kɔ ŋäc kɔnɛ Gatluak Cuɔl Rɛɛt mi cɛ message cɛ nuŋ la jɛn ɛ true la jɛn ɛ thuɔ̱k. Ram mi daan ɛn ca gɔny gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wun Nuäär mi cɔal i̱ General Tito Biel. General Tito Biel wa jɛ ram daan ɛ näk nɛy ti 25. Rɛydiɛn nɛy 25 män kɛ nɛy 22 kɛ wun da̱ŋ diɔ̱k. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ mi bec bec kiɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ciaŋ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee na wä nhiam kɛ jɛ. Mi kua Nuäär kua kä target kä ni ti kɔn näk kɛ kɛ ni Nuäär pa̱nykiɛn cɛ ko̱r kɔn nɛn kɔn kä. Dee rɔ daan thiec ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri ɛn ɣöö wä kɔn ni direction daan wä kɔn thi̱n wä kɔn wɛn ɛn diɛn. Mi ba rɔ daan jakä ɣöö ba kɔn thuk kiɛ näk kɔn rɔ daan kä rɔ daan kɔn thäm right now mi ci kɔn guic kɔn ko̱r kɔn tuɔɔk cɛ pɛn kam Nuääri kä rɔ diɛn. Just kɛ ɣöö ba liŋ ɛn ɣöö ɛn ɔ cä Nuääri cä kɛ joc. Ɣöö ba ji̱ kulɛ moc kɛ position Nuääri kɔn ya kɔk tɛr kɛn position. Ɛ luaŋ ɛ power ko ɛn ɛ ba wä guic ɛn ɣöö ram mi gɔaa gua̱a̱th ɛmɔ ba dhil moc. Ɛ kuak kiɛ ba moc kɛ position tɛr kɛn yio̱w. Kɛn ɔ dɔ̱ŋ bi gaat ku bikɛ survive di gaat tin kɔn ti la gaat Nuääri kɔn tin kɛ ŋäc kɔn general kɔn tha̱a̱ŋ in gaat in ci kɛn te ro̱l Nuääri tha̱a̱ŋ in ka wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Jɛn guɔ̱dan kulɛ survive thi̱n. So right now, nɛmɛ mi bec bec ni 25 te dee li̱w kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ. Ka yöt bec ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ kä Ulaŋ. Cia report cia liŋ already ni Ulaŋ. Cia SPLA-IO ci kɛn yuan mac ni kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tin pay wee. Kä ca lat ni ɣöö kumɛ SSPDF ca jɛ juɔc raar wa kɛn cikɛ wee kui̱ yiër. Dɔ̱ŋ mi tëë nɛy ti tɔt ci duɔ̱r rɛy wec dɔ̱ŋ dee kɛ la nɛy ti tɔt, but ɛ ko̱r di̱tɛ. Ɛ tëëkɛ report mi ca kulɛ lat nɛy ti ŋuan wa ja̱ŋ tin kɔn tekɛ Buri Biey tin tekɛ Nasir, can lar tin tekɛ Nasir. Wa kɛn diaal ca kɛ naŋ rɛy wecin wi̱ni mi thiaŋ kɛ wäär. Ca kɛ naŋ kɛ ɣöö bi kɛn kumɛ mi ruac kɛ gaat Nuäär kɔn ti kä Ulaŋ bi kɛn kɛ wä back up. Kä ca rɛy nhial bä ca jɛ order. Ɛn mɔ mi di thi̱n. Dee ni ja̱a̱ni wa ti kɛ dee duɔ̱p kɛ ruacdan cä liŋ mi kɛn kɛ cop in walɛ kɛ diɛw bikɛ cop kiɛ kɛn kɛ cop thiaŋ kɛ report dan ca lat. Mi jiök ni diaal kɔn in ɣöö tin ten wi̱ni mi ram mi mɔm la gat kiɛ ciek cɛ go̱r ɔ bi te wɛn mɔ. Dee ni SSPDF use kɛn ni tin kɔn ti la ordinary people lo̱k kɛ ni ti bi dee kɛ cop. Ko la ciöl kɛn ni ɣöö luɔ̱ny jɔk ci mal ci ben mal mi mɔ. Ti ko̱r ti thi̱n kä bi wee thi̱n a la dɔw cä raan cä jɛ ŋic ɛn ɣöö ɛ ji̱n ɛ ji̱ neutral. Kiɛ nhɔk kumɛ kiɛ nhɔk kumɛ dɔ̱diɛn. Jɛn ɛ kua warning lɛ thop kɛ jɛn ɛ dee ni SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army kɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Ɛn ɣöö ɛn mi ji̱ ram mi la job seeker kä Ulaŋ. Go̱r jɛn ɣöö bi rɔɔd woc. Kä mi ji̱ ram mi cieŋni jɛ lɔrä baŋ kä ci ji̱n dec woc rɔɔd dee woc. Report ɛmɔ cu lɔc nɛn ti ŋuan cu tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca lat. So mi ci wi̱cdɛ cɛ buɔ̱m, okay, kä cɛ cua jɛn. Ɛ nyɔk kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn dhɔran dee raan dee rɛ mi̱th anywhere kɛ ɣöö dee dhɔran tëëkɛ pi̱w tëëkɛ yiër ti di̱t ti dee raan dee rɛ kuɛn dee rɛ jɛ jek thi̱n. Ɛnɔ ci na bi rely on kä kumɛ mi näŋ ni kɔn jɛn ba kuän ba kulɛ wä jek thi̱n kɔn ɛmɛ ɛ surviving kɛn ɛ kɔn ten guɛn ɛmɔ. Ɛ ni ɛ tɔ̱ mi ji̱ kɛn rialikä tiŋ ti kɛl kɛ Kiir Mayardit ɛ ɣöö ba Nuɛri ti kɔ̱kiɛn ba kä thuɔ̱c raar. Ɛnɔ bi kulɛ lɔ mi̱th ɛlɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n latkɛ kɛ ɣöö guic kɛn ɛmɛ bi ŋuani ci kɛn bi ro̱ŋ mi wa da̱a̱ŋ ni kɛ kɛ nɛy diaal kiɛ wä nɛy diaal ti gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛn da̱a̱n latkɛ Kiir Mayardit bä cir mi da̱a̱n ɛ ŋäc kɔn. Ɛ ci Kiir cɛ go̱r ɔ dee Nuɛr dee kɛn ti kɛ unity. Diɛw jɛ mi yɛ ram mi mɔ mi cia message ca lat ji̱ SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army kɛ gaŋ dɔr Kiir message kɛnɛ lat ni kɛ nhiam. Ɛn ɣöö kɛn ci kɛn ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn ruac kɛ kumɛ mɛn te rɛy wi̱c kä Nasir, sorry, mɛn te rɛy wi̱c kä Ulaŋ. Ɛ ka̱n mac ka̱n ni yɔt ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn thiec. Ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ ɛ kɛ jiɛn. A duŋni dec ni SSPDF ko̱r a tëëkɛ dec ni SSPDF. Kɛnɛ kɛn ci kɛn go̱r ɔ dee kɛn ma yɔt, ma ci kɛn dee yɔt ko̱di. Kɛn di nɛɛkiɛn tekɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ko̱di nɛɛkiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k nɛy kɔla civilian nɛy jɛn mi lar kɛn ɣöö yɛn ɛ wuɔcɛ rutdun ci nɛy mac bi yɔ̱n mi kɛn in kɔn jiɛn. Instead cu dec ni SSPDF la Nuäär kɔn ti kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit cukɛ moc ni ŋuɛ̈ni mec. Ca ŋuɛ̈ni moc mec, then ci ŋuɛ̈ni cikɛ jiɛɛn ci kɛn wä gua̱a̱rdan ti SPLA-IO tëë thi̱n kɛnɛ gaŋ dɔr Kiir kɛ Nuer White Army kɛ wä na in a riɛn da̱k kä diɔ̱k. So nɔmɔ mi ci wä tuɔɔkɔ, wa ci kɛ na wä yan mac ɛ jɛn tuk ko̱o̱r ɛnɔ. Kɛn gaat kɔn in te kä Ulaŋ kɛ wä duɔ̱ɔ̱r cɛ cop kam Nuäär kɛnɛ Nuäär kɛ wä jɛn ta̱a̱dan go̱r kɛ Kiir Mayardit. Nuäri kɔn tin kui̱ Kiir Mayardit buɔ̱m bum kɛn kɛ kɛ la ku kɛn Nuäri ti kɔ̱kiɛn ci manikiɛn kɛn kɔn maar kɛn kɛ kɛ kiɛ mɛnhikiɛn la moc kɛn kɛ kuak, kä ɣöö ca wi̱c ɛn ɔ ca jɛ bi däk. Wi̱c ɛ la ko̱r ci ko̱r kam Nuäri kɛnɛ Nuäri. Nɛmɛ ɛ ko̱r mi lo̱k Kiir Mayardit lo̱k nɛy tin kɔn tin ca yɛ support. A nyɔk ɛn Ulaŋ ɛ wec nɛɛni diaal, nɛy ti kɔn ti la gaat Ulaŋ. So mi tëëkɛ mi dee duɔ̱ɔ̱p dee ben kɛ malɛ la ruacni kɛ nɛy ti gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö gaari, ci nɛy Kiir ni support kɛ ɣöö ji̱n mi ci Kiir yɛ support la thuɔ̱k ci dämuɔɔr cikɛ dee lɛ moc kɛ riɛk cikɛ dee lɛ näk. Kä ci agenda dee ɛn Kiir ci dee lɛ lat. Kɛ ɣöö agenda Kiir jɛ nɛnɛ. Cäŋ ci lar ɛn ɣöö ji̱n ci muɔɔr cikɛ bi näk bɛ ji̱ force. Bɛ ji̱ force ɛn ɣöö wer gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn ca lat kä Wi̱diɛɛr. Tëë nɛy ti ca force ɛn ɣöö wekɛ kä Wi̱diɛɛr. Ɣöö bikɛ ji̱ SPLA-IO bi kɛn kɛ ɣöö yuan mac. Kiir Mayardit, cɛ cak go̱rɛ jɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛn relax, dee lɔcdiɛn dee rɛ lɛ tɛɛth dee kɛ lɛ nyuur. Go̱rɛ jɛ kuuth ɛna. Ku ɛn ɣöö dɔr mɔ mi ca yuɔr piny bɛ radadiɛn mi te gua̱a̱rdiɛn dɔ̱ŋ tëë kä Juba bɛ moc kɛ ŋa̱t bɛ moc kɛ lua̱ŋ kɛ power. Ram mɔ bɛ jiɛn, ba jiök ɛn ɣöö wä nɛk cië muɔr kä ɣöö cɛn ta̱a̱dan lat kɛnɛ kiɛ jɛn ta̱a̱dan go̱r kɛnɛ. Ɛnɔ, ba Ramadan te gua̱a̱th min ci kɛn guic ɛn ɣöö ci thia̱a̱c kiɛ cɛ luk ɛn ɣöö näk ɛn Nuäär ba jɛ woc ba jɛ joc. A jɛn dan la̱tkɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ ci ku feel comfortable gua̱a̱th dan ti thi̱n ɛn ɣöö ci Nuäär i̱ go̱r ɔ dee kɛ nyieny kärɔ̱ ba ji̱ jiök ji̱n puɔ̱ny wir. Mi ji̱n wi̱i̱ ram ɔ wi̱i̱ käp kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö län nyiŋ ku piny lɛl nɛmɛ nɛnɛ. Kä kɛn ɛ nhök i̱ dhän bi ko̱r bɛ tëëdi bi ko̱r bɛ tuɔɔk. Jɛn ta̱a̱dan ɛ yuɔ̱th kɛ Kiir. Dini lar ni ɣöö go̱o̱ri jɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n, but ba ji̱ puc ɛ Kiir. Jɛn ta̱a̱dan la gua̱n jiäkni la ŋuan la kal lɛ dee jɛ. Gua̱n jiäkni jɛn ta̱a̱dɛ. La nyuur gua̱thdan tëë thi̱n ben in kɔ̱kiɛn bɛ kul push. Mi ci luk puɔ̱ny ji̱ ramdan ɛn cɛ ja̱k, then bɛ ji̱ woc bɛ wä rat in bɛ la̱th thi̱n mi bi lɛ wä buɔ̱m. So mi cɛ ji̱ mi̱eth kä ci lɛ wä lo̱k ɛn ɣöö yuuth i̱ kuakä tin kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan a deri nɛ kun näk kɛ jɛ. Ŋäcɛ jɛ pa̱ny ɛn ɣöö ji̱n bi wä li̱w bä ŋua̱th ɛmɔ, but cɛ diɛɛr kɛ ɣöö ŋäcɛ tëë ni ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ti go̱r kɛ position tin kɔn ti thi̱n. So for that reason bi guic ɛn ɣöö ɛŋu mi dee jiɛn kɛ jɛ kɛ position ŋuɛ̈n ɣöö a la̱tdɛ jɛn la̱t ɛmɔnɛ. Nyɛn mi nɛn yɛn ko̱r tɛmɛ tuɔɔkɛ kä Wi̱diɛɛr kä tuɔɔkɛ kä Wulaŋ. Good enough, Wulaŋ ca jɛ kɛp dini SPLA-IO. Kɛ ca lat ɣöö ca dini SSPDF ca kɛ juɔc. Ca kɛ juɔc cɛ kui̱ yiɛɛr. Gua̱a̱th ɛmɔ kä Wi̱diɛɛr mi bi kɔn kä Wi̱diɛɛr, but bi ca luɔc jɔk ɛmɛth kä Wulaŋ. Wulaŋ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi a te ŋäc ɛn ɣöö dee ca jɛ jak ɛn jɛn kä Nasir wëë kä Wulaŋ. Nɔnɔ lo ko̱r jathin. Ko̱r jathin ko̱r mi di̱t ci ko̱r mi tɔt. So ca dee ni kumɛ ca kɛ jak. Gaat Nuɛri kɛ jak. Ɛnɔ ɛn kuäär an a kɛp Wulaŋ ca la do̱ cɛ jiɛn cɛ ti rɛy wec. Ɛnɔ kɛ report an ca la dee cɛ jiɛn pan kɛ jɛ kiɛ pan. And then wa dee ni gaŋ dɔr Kiir kɛ kumɛ SPLA-IO kɛn ten guɛn mɔ. Dumi dee Nuɛri mat bä dɛr a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duni ci Kiir Mayardit cɛ go̱r. He does not want us to rest. Cɛ go̱r dee kɔn tekɛ unity. A jɛn mi nɛn yɛn a tɛm right now cuc kɔn. Kuanɛ ben kä Wi̱diɛɛr. Wi̱diɛɛr ci na riar thi̱n kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF. Nɛy dee kɔn nyieeny bäni kɛ Nuɛri. Nuɛri kɔn ti kui̱ kumɛ Kiir Mayardit. Tin ca mobilize kä ca rialikä ɛn ɣöö yɛn ɛn ɣöö wiaa yua̱a̱dɛ Nuäär in kɔn tin te kui̱ kumɛ SPLA-IO wiaa yua̱a̱dɛ kɛ mac. Nɔmɔ mi te thi̱n. Cikɛ jiɛɛn kɛ campaign mi ca lat ɣöö ci kɛn ɛ lat, ci kɛn mobilization ci kɛn ɛ lat. Nɛmɛ ɛ mi tuɔɔk. Reason dan ɛn wä kap kɛ ko̱r kɛ jɛ jɛnɛ. Diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Luɔ̱ŋ Cuk ki Mathiaŋ, ɛnɔ, tëë piny Kiir Mayardit ni kɛ kɛn pɛth tëë kɔn. Ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO cikɛ jiɛn cikɛ wee kä Wundiɛɛr. Mi bi kɔn kä Maiwut County, Maiwut County thilɛ problem ni kɛ cuk dee cäŋ a kɛl. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ tɛr, ka̱n kɛ jak ko̱r, kɛn kɛ ŋulɛl, kɛn kɛ nɔk tekɛ thi̱n, thilɛ kɛ problem, good people. But recently kɛ jɛn report dan ca nɔŋ ca mobilization ca jɛ lat ɛn ɣöö ɛ ji̱ SPLA-IO kɛ kua flush out. Kä wuɔc kɛ kä Wundiɛɛr. Every area mi ca control ɛ SPLA-IO a wuɔc kɛ jɛ kiɛ ni dee jɛ ti dɔɔrɔ. Mi ci Kiir Mayardit cɛ nhɔk. Nɔ ca gaat Nuɛri ca kɛ rialikä. Nɔ ca na ka̱n from Maiwut kɛ jɛn Pagak ca na ca kɛ naŋ. Ca kɛ naŋ, gua̱thdan wä ko̱r wä tuɔɔk thi̱n kä Wundiɛɛr wa Wundiɛɛr wa jɛ kɛp. Mi nɛn yɛn ɛmɛ, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɣöö di. Dɔ̱ŋ go̱r jɛn ɣöö ba tëë nɛy ti ba moc kɛ position ti di̱t kɛ ɣöö Kiir cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk baaŋ. Kiɛ nɛɛk ti kɔn in te kä Juba cɛ ka push ɛn ɣöö wiaa lɛl nɛmɛ baaŋ. La ka jiök ɛn ɣöö lat ɛn ɛmɛ. Wiaa lat ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö bi nɛm bɛ tëë nɛn. Ala nɛy ti kɔn te kä Mathiaŋ tekɛ kɛ ministry da̱ŋ rɛw, but Maiwut thilɛ kɛ ministry. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ca gaat ca ka̱n, let's say SSPDF kɛ kɛ dee ni ca kɛ push, go̱r jɛn ɣöö ba na ba kɛ moc kɛ ministry mi ca Wundiɛɛr ca jɛ kɛp, tet kä SPLA-IO. Alo go̱r jɛn ɣöö they want to crush SPLA-IO gua̱thnikiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n. So mi ca na naŋ ɔ, ca naŋ ɛn wi̱ni mi bin ci ko̱r cɛ wä tuɔɔk kɛ report dan cɛ jek ɛ wat ti na ni kɛ 9 hour ko̱r. Ti na ko̱r. Mɛn mɔ ca dee ni SSPDF ca push out. Ti general Nuɛr tekɛ thi̱n. Tin kɔn kua ko̱r kua jɛ lɛ kap. Kɛ report dan ca naŋ. Bɛ jɛ lo̱ŋ bä ko̱n ɛn kɔn ɛn wä kɛn ɛ ti kɔn ti ria̱a̱r kɛ Nuɛr kä rodiɛn. Jɛn la lɔc nath jiɛth kɛ jɛ mɔnɔ. Ɛn ciɛn a guic jɛn ɣöö dee Nuäärä dɔ̱diɛn dee jɛ guic jɛn ɣöö gua̱n tɛ̈rä. Inɔ mi ɛ Nuäär mi go̱o̱r ɣöö näk kɛ ɣä. Dee ŋu lɛl. Dee rɔɔdɛ liak jɔk. Kä mi cɛ nyɔkɔ mi guurɛ ɣä dee ŋu lɛl. Dee rɔɔdɛ gaŋ. Especially mi ɛ Nuäär mi ca kɔk kɛ yio̱w. Ci mɛn cɔl kɔn kɛn ɣöö Nuäär wɛw. Nuäär wɛw ɛ ram mi ca kɔk kɛ yio̱w. By the way, Nuäär wɛw ci ram mi mɔ mi nhɔk Nuäär. Ɛ ram mi mɔ mi ci jiɛɛn ɛn ɣöö bɛ däman ni Nuäär bɛ jɛ wä näk gua̱a̱rdan tëë thi̱n bɛ ciɛ mani bɛ kɔn näk cɛ mi ca lat kä Nasir. Nɔ ca lat kä Wulaŋ, kä lat kɛ tämɛ kä Wulaŋ, ci ri mi lat kɛ dhɔr cual kɛ mɛ, Luŋ Cuk, ci kɔn nɛn mëë dan kɛ gua̱th dan ca na buk ni kɛ ri̱n nhiali. The same thing ɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk bä, ɛnɔ kɛ ni ti kɔn ca kɔk, cikɛ ni diaal. Cikɛ ni diaal. A cäŋ ca dee ni SSPDF ca ku joc bä, kɛ Nuäär kɛn diaal both side. Nɛy ti kɔn li̱w bä kɛ gaat Nuääri. Jɛn mi la jiɛth luaac ɛ nööŋ. Jiɛth luaac bëë kɛ ɣöödi nɛy ti kɔn ti nyieeny kɛ Nuääri. Nuäär kɛnɛ ti kɔn thuɔ̱k kɛ rɔ̱diɛn. Cäŋ banɛ Victor bä bi kɔn ɛ lar kumɛ SPLA-IO. Victor bä ku kɔn näk ni Nuääri kɔn. Kɛn ji̱ SSPDF tin kɔn in cuŋ ala ja̱a̱ŋ bä, SSPDF Nuääri kɔn kɔ̱kiɛn, ŋot a bä guic kɛn ɣöö tɛɛr kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Mi la rik jɛnɛ, ɣöö raan mi ci kui̱c ɛn ɣöö ji̱n Nuäär ci rɔ kui̱c, guic ɛn jɛn ɣöö bi tɛɛr ɣöö ba moc kɛ position, Kiir ci jɛn la gua̱n muɔ̱ɔ̱nɔ, kiɛ ci jɛn la gua̱n wecɔni. Wec ɛ duŋ nɛɛni diaal. But jɛn cɛ kɔn näk kɛ 2013. Right now ŋotdɛ näk kä kɔn, kä ŋotdɛ ci naath ci kɛn la ciöör ko ci kɛn mɛn daanɛ la̱tkɛ, ɛ Kiir ci kɛn ɛ nɛn. Ko kɔn lɛ ɣöl ɛ la hostage. Cäŋ ɛ kɔn ɛ lo̱ kɛ kɔn slave, kɛ kɔn kuany. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn ɛ kɔn cual in Nuääri. A yɛn ɛ ti kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit, mɛ laŋ kɛ yɛ lo̱ŋ ɣöödi, Nuääri a cuŋ ɛ la kɛl. Yio̱w thil gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. You know, yio̱w thil gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Ɛ ca raan ca dee kɔk wut jäŋä, a bi lar ni ɣöö bä cuɔ̱ŋ ala ja̱ŋ. Cɛ ni tin kɔn guic ro̱diɛn ɣöö ci kɛn ro̱l Nuääri kɛn bi dɔny ma gua̱a̱th ɛn bi. Ɛ nyɔk, riɛkdan la juey in di̱i̱t, ɛ ɣöö ji̱n la cuŋ kɔn dämuɔɔr kɛ ram mi dämaar. Ŋu ci cuŋ la Nuäär ɔni. Cäŋ a dämuɔɔr lɛn mi jiäk a jiök ni mi lätdi mɔ jiäk ɛ lo̱ŋ cu nyɔk kɛ mi lätdi jɛ. So ti diaal a ti la ka lat kɛ tëëd ni ɣöö na wee nɛnɛ riɛk ɛmɛ a woc kɛ jɛ. So jɛn ta̱a̱dan cuŋ na kɛ jɛ rɛy tëëkä. But mi ci kɔn go̱rɛ banɛ yo̱o̱dan kɛp kɛɛl just bi kɔn guur ni order mi bee kä Kiir Mayardit ɛ juey ɛn ɛmɛn go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔnɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔni.